Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, vas thib 20 lub 5 hlis na, peb xob nyuj sib nraus nyob rau lub zos Pham Xuaj ntawm no na. Ntawm no yog tso nyuj raws koom haum xwb na. So qab saib seb ho yuav nrau li cas na. Tus no lawm tus nyuj txawj txawj phaj heeb na tus no na. Coj los nrau nrog Ntxoov Lis Xyooj tus nyuj txiv nraug cuam dub na. So qab saib seb ho yuav nrau li cas na. Nrau mas muaj qhov zoo saib xwb xwb na, qhov tsis raug tsis muaj na qhov khub no. Koj txiv nkawd puas tuaj? Tuaj los? Cab rhais roj nruam los mus li no na. Tus tom no yog Ntxoov Lis Xyooj nyob Pham Lwab na. Nyuj txawj ib yam nkaus li lawm lawv hais os. Nyuj tuaj xub kawg nkaus na, saib nrau li cas na. Tsheej tas li lawm. Tus nyuj no nws yeej vam li no na tus nyuj. Muab hlua, muab hlua txhob xuas pas. Saib lawm. Rau kiag lawm. Rau kiag li no na. Nplam kiag ib kub li no lawm. Nplam kiag li no. Rau kiag tas li no. Txhob maj na, txhob maj na. Ntau lom zem kawg nkaus na, muab nkaug lawm, muab nkaug lawm, nyom lawm sab hauv xwb na. Saib seb, saib. Tso me ntsis, tso me ntsis qab hauv. Raug me ntsis tes ntawd na, thaum kwv los li ntawd ces raug me ntsis tes na. Raug me ntsis ntawm qhov ntawm no na. Tsis ua cas, ntawm no raug me ntsis xwb. Ntawd na, no xwb, nws nyob lwm zaus mam li saib dua na.